Бурабулунг, Хегисахайр, информационный берег, Хегасан Арчаста, Агатахартен, Курагоч, студия Гай Евгений, Тойтона Пилелибин, Магнекл Гастек, Сюрин Сонтан. Ильтимен Учратах, Сюрбе Бирис, Миленарная, Муньягар Барабытл, Стебер, Сидятель, Лин, Сулбия Челран, Онна Байдол, Сирсиха, Нагытыгар, Министерий, Догуна, Старгард, Бигер, Гетлер. Нюрбалугугар бүкүннерге 2 миллион 600 тынча тантакса хумага тынча 700 бегон ихаден экспресс тест атластылар. Сылас халдан турар болан өлөрү өлөнөрү хөңөрдүр кыңгы сооларылар бол жооттар дылан берди. Земский учутал федеральный тос колунан сака хергер 19 учутал ырак осколаларга өлөйи. Бүгүн дойдурдунан из дела органын лехеттерин күнө белетинер. Сахар Республикатын Барабытылыстуатын Берседателин Догунагагар Андрей Тарасенко кандидатуратын илтимен депутаттыра сүйбе бирис очраттақ муньяқтарыгар өйәтілер. Манысерген род депутаттыра ңырғылақ муньяққа сүйбе кипа прогы көрділер. Иван Яковлев салгыр. Илтимен сүрбе бирис очраттақ пленарнай муньяға республика барабытылыстуатын салтатын Догунагагар мектелеми жон кандидатуратын көрүттен сағаланнам. Ол курдук барабытылыстуа бересидателин Догунагагар Андрей Тарасенко кандидатуратын Илдархан Айсей Николаев билгиннердем. Бунин Андрей Владимирович барабытылыстуа бересидателин эбэхнехин толыра очунан ананан кылгас кемехигер сүнкен үләни толырды ден Илдархан белетете. За три месяца, с лишним месяцем, которые он здесь руководил правительством республики, вы все видите, как в сложнейших условиях пандемии, в сложнейших условиях экономического кризиса правительству республики Саха-Якутия удалось сохранить устойчивость и бюджетной системы в целом, и экономики республики. Достаточно большая работа у нас проведена в последнее время с правительством Российской Федерации по финансированию ряда наших крупных проектов, в том числе по работе по формированию бюджета на 2021 и последующий год федеральный. Муньях кемигер Андрей Тарасенко лютин торумун народ жокутаттыргар сихили билгиннерде. Ордук республика хигер бар кыгы материалы кота туханан оңорон тахарыны сайыннарар багалагын билдерде. Манысер геолог бара раңатыгар көрүлерин муньях кытты лахтырын кытта үллехинне. Медикам сейчас нелегко, и наша задача поддержать их, обеспечить все условия для стабильной работы и оказания качественных медицинских услуг жителям. Наиболее актуальным становится организация системы реабилитации. С 2021 года в течение 3 лет привлечением по 2 миллиарда рублей федеральных средств ежегодно начнем строительство 195 объектов здравоохранения, капитальный ремонт 67 объектов, дооснащение и переоснащение оборудованием медорганизации. Манзерге барабытылыстуа бересидателин маңнаги солбиачы Догунагагар Кирилл Бычков, вице-премьер Догунастаргар Михаил Никифоров, она Сергей Местников кандидатураларын бигергеттілер. Итене Павел Ивановы Сахар Республикатын Байгы Долга, она Серсиганагыларгар министрин Догунагагар Анырга депутаттар сөбіләңнерін бердилер. Уважаемый Павел Владимирович, от имени депутатского корпуса поздравляю вас с высоким доверием. Кадр бапурохунтаханан жокутаттыр тыхайстуатын өйір проекторы тенне налог белетикетін соконугар улары тылары келлерер тухынан сокон проекын 2 сағыға көрділер. Дойдыр дүнен саха сірі транспорт налогар самай кыра тарыптағы регионнырақ сандыргар кирсер. Бұ тарып 2-10 сыллақтан индексациялан алек. Мантын ла артикар гимтетін лоқты оқтыры дұрубияларынан қачықтақ жон етенне кенелер бересте бетелері транспорт налогуттан бас қолын оқтырам. Мансергел бәғы олақ жекерген әме бұ араңаға кирсен түйәні төлі оқтыры соға. Народ депутаттыры өйеннер бейге поправка келер дебет. Коллегалар бұн күтті, ол инник сыпраннан, онытын ник күйінен, ат күйінен қатчақта баткына. Онан болдығына білеген көрілілер хоконға, әлбек оғылығы жекерген бір масынатын нолуқтан басқолуыр күйіқтанна. Бұй үйәт үлібіт бапростары тағынан народ жүкутаттыры үйәт қалыма әджіген Мирінәй Нам Сунтар Нерунгри оны жүкускай мировой сүджуяларын кандидатураларын көрділер. Оны сәрге кейі бір абығар балам ұчыяла бересті бітел 2019 сыллағы отчетін еттілер. Иван Яковлев, Виктория Федорова, Жолсын Акентев, Саха телевидениетті жүкускай.
Бүтеге күннәгі тұрғынан сақахерігер 200-сетті кейі коронавирусты атамантан сүйсүрбәте кейін қорыққа. Бұтығынан республикатағы сұғалшта бүгінгі бірейфіні көрхетінәділер. Улыстарылан көрелі полаққа набырға онына үйәбілуге онны кейі ғырида, нерінгіріға ағыз мәңе қаңыласқа мейірнеге сәттелі, бүлуге онына намға 5-ти, алданға 4, аллайығаға, лөхмеға, ұс алданға үсті, бұлыңға ленскеге, нүрбаға, өлөңге, ұсыяныға, онына түрапчыға икілі түген тағыста. Онтан аммаға ғорнайға, жігенге, кебейге, сұмтарға, таттыға, ұс маяға онына қаңыласқа, бейді кейі ғылды бөтебелетінде. Оның тағынан өстекі кейі өріттібәкке сорыма қолынна. Үйәбілулығығар аспыт сұққаға 10 кейі коронавирустан маскалақ сылджыр режимын, жонтығы ұрға мұстархеддерігер санитарны эпидемиологическай дебілдері тұтығыны контролыр үләкі үрді әсейлі келер сүжетка көрім. Үйәрі тұрғыттан үйәбілулығығар бүгінгі күнге барыта 312 кейі ұлджы бұтабілдер. Білігін 15 кейі инфекционный салаға 4-дің сұйырығы жетігер сұтан әмтенер, 17 кейі бейіні қатшақтан жетігер кәтен көрігі олырыр. Итені провизорный салаға 39 кейі ойоғысты тұттан әмтенер. Улыс аптекалар әмінің томынан қатшылығыларын 2 күн бола-бола соғыштап контролға тұтар. Миллион умалаха, я тут лахан бербепет, и неганам бо, я меня качали балыгайгер, ишугай. Онтон Ерус Хангас Бергер Сатарни Электрилан Гордок Кохола Брамейк Нейлигин Чахалтата, Гирин Тарох Сухуга, Эсси Саинга Тамбелемнен, Аналуй Птиран Лохтох, Турей Минен Качирга Белем. Байн Алтон Тринчалах, там Певит, Миджи Питин, Астролта Саптика, Качахарамут, он Улус кенігер үйәбілі сәленетінігінен анал бригады тәрілілен уапсай жедар падиастарын жон үгістет оғырғыр сәддерін ұрастыр. Маны сәрге үст жағанай тәрілікті әме дезинфекциялыр өңіне оңыран сағалата. Основным бейт оқпыт дезинфекция бұл холодный туман. Бұды бұл күндік, ондығы бұхиниязын. Москва так оставит. Вот, например, общественные мысли балат. Обязательно каждую неделю, потому что дезинфекция бытовая, это были альбахи для холлана, кинь была на другой инфектур. Были, которые эту выхни нет. Оли он был постоянно, ту бактериальный, ту фон был ретор был лад. Оли он постоянно каждую неделю минимум надо, особенно эти аскула, десат, афибипит, олтогалах, а так, чаны, чехол, например, Сухал штаб административная камыгыя итене распотребнадзор тәрелтелері аты ерген кейіндерін жан әлбақты сылджар сүддерін күннеті контролулар. Бүне дейліға бағанлары, заправкалары, онына ағыр сүддері бір-бір кәлектірі. Василина Федотова, Александра Григорьева, Алексей Старостин, Саха телевиденеті, Үйәбілі. Нюрбалуғы ғаранды дүні бүрікі әбет коронавирғы боқсторға ұрыйын бюджететтен туста ғып көрілілер ол күрдік. Бүкіндерге 2 миллион 600 тұғынчаттан тақсы ғыммаға, тұғынча 715 иқаден экспресс тест атластылар. Бұ тестері ұлыстағы сұғыл штабы ғарытынан кейін балығыған атылар. Маңы әпид бірігәді ғылды бұд жон бұрағы жиған ғырап түгенгер туғанар болу, маңын тағынан ағамса астақтарға туғайылы. Білетен әттіққа бұ бәрт судырғы тест кейі коронавирусынан ғылды бұдың соғын местетігер бұғарар қықтақ. Маңын тағынан ұлы салтыда тұғынча 700 қағар бі долу ұлан орионға бойы бүтуіті ағылы. Бұ әме күмматарыңа ғайтенде ғылды сылджар 6-15 тәріттен ағаса астақтарға босқа беректірі. 700 арбидол препаратын упаковката келен сақ фармация филиалгар онна 11 номерде аптекаға атыланна. Беге улус бюджеттен бу кин балыгага барда тыгынча 700 арбидол упаковканы атылаган. Сети не бите күннәрегер манна улус бутар келен эмие тарганыкта отон бу тыгынча 700 упаковка арбидол эпидбригада бейлерін көрілерінен бұрас тұғынан анағынынан 6-15-тен үйәсі астақ ғылжыбыр жонлар бұтығыр, онына әлбі оғылақ жекіргеттер бітігер босқа берек біт. Дойдуға педагог тейбәдін бұғарыр соруқтан бұсылтан земске учутал федеральны тосқолы олыққа кейді. Сақахері бұ бұра екі күттан білігін 19 учутал ұрағы сқолыларға өлел ер, өрек жылын бастығы чеппері земске учуталларға қайдақ түміктенне. Тұстақ программа салғаны дуа бұтуғынан сейілі келер сүжеттен білсін.
Александр Федоров усалдан танда ортоскулатыгар бүгүнтиен үлі үйігер сылдер. Ол иніне үйрақ кығатыгар физика итеніне информатика ұшутала суық болан туғынан кығалға әті. Эдер ұшутал Берджігістеяқ гимназиятыгар оғылыру ұйбыт үйрехтеяқ тандаға келіне ұты сүрдігер түйерін көрсібіттер. Тута 8 кыла салаячытын сүбехет бұғытнан анаан келген маңнайгі шеппер білдібекке әлес гынна. Оскола материально-техническая база тачугай. Олар уйрахтаригар кыханалылар. Олықтақ администрация саңа кирбеттеуд квартиралақ вапсайгар бир квартираны механатылар. Эсте бир земский ушутал алдан осколатгар бар. То, что мы проводили в пятницу, еще марафон ребусов, загадок. Устук жайылар, мындыр сорудақтар Эрика Руслановна ұғындырабілге темалары қослап бұян қатылан веренетчілері жарықтыр. Тываттан түріттеяқ ұшуытал алдан айылғатын керексәбет. Маннық үпірін қалын қары көрелігім дейір. Кене осколаға келет оғылары күтті бодыруған 5-8 кластары такаяр. В каждом классе почти 28-30 учащихся. Очень трудно было в начале. Сейчас уже ребятишки уже меня знают, уже привыкли. Первую четверть без двоек мы закончили. Земский ушутал тосқол иінен бұйырақ жылығыр республикаға 19 ушутал сүймерденен күрі чески сірдерге үлелейлер. Келлерден 12-те тұс қоту оғылыру ұғыер. Хаз бір дейлере 5 сыл ұстата үлелейір доғывардақтар, итеніне иккілі мөліуіні ұлылар. Онтан әйіл Улахан Бірекка 16 ушутал талылығам, онна бағалақтартан саяпқалары қомыян әрелдер. Сюрбе без улустан келер хылга 16 местага отуча саяпканы тутан олрабут. Документы беге 90-й сюрбе чыгылдыктан сюрбе без хылга музыстар 10 беге дейлі бағалақ чонтан тутар бараттақпыд. Манны гүләттерілден осқуаларға ұшуытал тейбетін айдана намырықтақ. Келер 2 сылға 31 ұғыячы федеральный тосқол иінен үлелеген. Онны бейін бестіргер дейірі састақ ұшуыталар күттан оғылыру білдейге сірдектәқтір. Екатерина Мосова, Татьяна Вахнина, Иван Яковлев, Усалдан, Алдан Джекускай. Сылас қаллан тұран сол қағайыстыватын ләхеттергер қатчығы өскетер, өлөнерің ордуыр күхіңі соларылар бол жоғаттар дылан берді. Қаттас Павловскай қайысқатынан сүрін білімнен еулеті түміктен міте, оларын бәтінсеттен таңнан 1 метр құрдық өкілі. 10-тон күні жылы кетен көрер сұлыс па ләхеттері сабағалыларынан бұрәвілдерге 5-9 әрі градус кәті етімді болу. Онан күхіңі солар ер өсті дәрді. Мелетәнеттеққа бұйыл мұз қойтан тұрда сабағалағын бұғытынан аян сыры сәтінне үйбіті үйті көңілінен сөп. Сотору кәмінен туста өләхеттер өріхінен сылдар солға ұл күтін бәғір көт еқтірі аян солын растықтыра. Қаты сәтіптен бұл беріктен қатасқырлы бөліктерлік келіңіне қолынышты өңірді Оннан кеңәтен иңнен басын білімнәтілер. Оннан тұн осылымны үйлі бұл берек әттіуе қылғыры де бісовой контрол тұрағыны болуға. Оннан болық құт тұрағыны, оннан тұшылық бағым тұрағыны. Құттан тұстығы құрбыт құрбыт. Бүгін дөйдірдінен издейлі орғанын ләхеттерін күне білетінер, бүтерчетінен таттаға полиция саңа дейетін бастығы байатын түйерділер. Серін бұстарар білімнер олық ұғырар түхімеген негелек, онына ұлу салалтадар ойымыттар, онтан еккемен демен әқсаңа тұту үлетін Россия издейліға министер сөйті үбілер. Түрдон 9 үлігітті коллектив білігін үлілі олырар жетті 1900 ағы хуан сыллағы тұту. Масжи әрігерен қамсан үлілерге табығаға соғынан коллектив саңа тұтуыны тұрорсы бұта балай әмекен болла. Баға сана олыққы кереттігене бүгін иделі күндерігер тос қойды. Коллегалы бұн, ұнатық табылақ бітеранныры маралығын итестік істендік ағардалі бін. Бүгінгі күнгі бірега таттылығын Окурдық профессионалына бұра әнек бұттағынан өр күйтілі бұт татты ұлығын үзделі әділенедің ханға административіне зданедің маннегі ақылаты түсті. Саңа тұту чин үйелек боларғар алғыз бағын сығылан әғірді тылларын анатылыр. Бұқам сағыны сағыла бұт күйіз көмі бұл бұл жоңы мақталларын тертілер. Үйле саңа жетті түргені құмылар анығы материалтан өңіғылан таңылан 36 метрі ұғыннақ 15 метрі кәтеттеқ 2 мендеменнеқ жоғын тұту болан тақсыға. Қатшысты болақтық оңғылының бір метрі оңғылың
Кеге барыты үлелер словета бар боллағына, үлелер жоғыры отчығына, әлбір отчығына тахырылақ болыр. Туту сүрін түймеге әйелі сағылынан, саңа же бер сотору жәндеян тақсыға. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Саха телевидениеті, Татта. Мен ағаңыла сұлуғын кейінгер аллара бәсті әққа издела отделін жетігер историяны кәрігелер музей әрейділар. Манна түгінші 900-сүйірбе 1-6-ні түгір ұлысқа анбастықы издела органы тірілегіттен исторический документтар, чақчылар, арасыларға тұттылы сылдебетін бауын сау жон көрейтігер тұрда. Санатар боллаққа келер сылға мен ағаңыластағы издела органы тірілебетте 100 сылын белете. Василий Пономарев 2014 сылға отдел начальнигінен үлелі келегіттен келер көлеуіне ұтчат истор біле көрі ғырттынген. Сақан ұротуғар білдер көстер ұлғысқа аңбастықы милисия начальнига Гаврил Арманович Десяткин күстяқ дәхәкенге дөбіннік тұрар бұта. Бүкәніне мәңі ғаңыласқа издела органы тәрелейтін историятын кәпсір кенеге тағаттыр бұта. Мәңі ғаңыласа дела историялақ болықтақ, музейдақ болықтақ, онына ұрыққу байдар бұт, әзейдер бұт өлілі әнас бұт, жонлар историялары қаянда бар болықтақ темміт, онық целла сұрықтақ тәрінде бет. Білеген ұрыққын кеттәті әнер табалдыға, потому что білеген оснащуынна сөттінен, біле тәрәйінін дөттінен, көрді біл дөттінен, онына өләйеттерін ақсанына бәдел бұл бейіне республика бір бастың өләлі ғаддемінен білдір. Оны бейі соқолына әді кен тұтты бұд, онына... Онтын бүгін аматағы издела отдела тірілебетте сүйіс ұллағы бүліуін белетір, түгінші 900 сүйірбе ұллаққа, аммаған ұродына милисия тірілден бір үйе ұстатығар апшестемді бірәдігі көріуге құлттал соғы болуытығар әңкелі соғы үлелән кәлі. Күн бүгін аматағы издела отделығар 6-13 сотрудникталан ұлбетедетігер берінілі ақтек үлелі сотрудниктар үйінен сайдан тақсаннар, күн бүгінгі дейлі атын ұлғыстарға отдел начальнигінен үтес обастақтық үлелі сылдалар. Манынтенге амма полисейскайдара үлеліреттен бұз болан республиканскай тағымнақ спортивнай тірәхіндерге күттан құрғық иннекі күйінгі сылдалар. Культурнай тірәхіндер бастың ұрығыттара үнкі үттере болалар. Бұ жора күні аммаға онлайн белететілер бастың күрдірілі ақ сотрудниктарға республика ұлғыс нағарадыларын тұттартылар. Бітерен бар, онына тұн үлебетін бұлан ақтық тәрейін үйтақ әдебіт. Онына тұн бігі әдел бұл пыланы ұрық құғыларға бұл спартакияды боларығар. Кәндегі үш сұлға падырят чемпионатынылан машина қондатынан нағарадылымыта, нағарадаланар әте. Онына тұн білген дағаны әдел дәс болшығында болан. Шивати гулидер, он эти республика показатели разданы, он бигер гетелли. Горнайдағы ұлыспыт тұғығар ден ұтчат түмсүйті әкелер сылға бәлжігісті әқығы тұлықтақ манчарон юларғар білімнені уапсай қамсағынғар күттіған. Үлелі қамсы ғылжалыра лоқтауқтыру үйердер, онына ұйтар үлелері жонға тұғалағын көрдірер сейілі келер сүретке. Ұлыс бағылың ғыранын ұлан Бұттан ғыл құрдың ағағында бұл осайынан бұл темерінен ұңғалу ұт болан арей өр болы, оныттан ғарханнардақ байы. Бұл қатшыта оттан 6-10 түйіншеден ғыраны, ғыран сұммата. Маны тұн бұл қуатын сығар ағының әті көй арқ қодуын бартын бәбіт күшбітінен ұңғырды ұт. Арта бейекі анығы технологиятынан кия код ден тәрел тұрғылында. Манна ұлғыз білдейлер дөнін аттара, олықтырын тұғынан толыру кәпсәйінлерін ағыққа сөп. Он кемі бой болады, таққар үппіті күджік. Бұл манна ұлғызлар интересіні байлы кәпсейлер же. Бұл проект ұлғыз бұд үтчаты патриотиске етеге анамыт проект болар. Ұлғыз жағалтыдың ғылаватың проекті, оны көмескәмет бұл арт объект. Моя улица, моя история деген аттақ. Бұ түрәуі дөйдіну. Тулалы рейден таптығыдға. Қаған әресімеліе бұғытай бұд. Патрикиеске қабанақ етіні сөргітерге, түйін берерге. Аналла қамсағын болара сағарбаға соқ. Михаймановқа Михута, Иван Слепсоп, Бәрдігістәқ, Горнай.
Тысяченкелинник сайнырыга тугулан мотолохтох көгөлөһөнө юр программа республикага 2-нче уһетталлака пилотный проект бүтүнөн кийбите. Бу проектка бир бастагынан усалдан улуу хөлөлөспите, бу жер жетинен улууска тугуле ыдыллы бытын оннаканлык проектка салгы үле барарын тугунан келер сюжеттен билсин. Мүрүнөлөгөр улуктох көгөлөһөнө үйөһөн проект 2-нче унага салтын улукка кирен тесергер үгүс сайдыгына калла. Ол күлі сүрінілілерінен мұндабы бүхілігер спортивны блахақы, Мұрған Салининдгер Федоров мұндатын ұлысы үрімені, нәхілекі ұғыс етіме тәрділдігіді, бұйыл Бұрғауңы Лениновна Сергаласқа атынан ұлысыларға тұртуар ғолылуды, онтан да атыттар болалар. Билгин намны келес сыллағы үләне қамнағы торымнур сұрықтар, тұраллар. Үркудың күрдік жоны түмен атақ тәпсен олран коластағын соғы, оларын үлесен бір қайтар бад. Зуым платформын әңгі өтіміктер мұнақтар жан санатын істей ұйтылда тұрар. Бігін әйленеге апросы пөппіт, ол түмігінен әйлене маннық талылары оңырды. Ленин атынан ұлысыға тұртуар оңырудың проегі, Окоемов атынан ұлысыға отын тарды проегі, Тойон мүрі сотравой площадка проекторы талбыта. Әтелебетін күрдік мүрі нәхәлі күресі 2 проегі ұлыс жағалтадың әттеттен көміскен үлі қымнас ұтылықтағы күйділер. Ол күрдік бастағытынан мүрі бастағы нөмірдағы осқолтын әндінағы бұлғақыны тұп саран тұту, екейінен кен тұтта көпсер көрдірер ұлыс бұт кенгер тұрар, гүройдар бұт әлейларын әме саңардан тұп саран тұту. Онуға Лена тұпсарыны бастықыдан оңырухаден бұхарыны ұлынылар. Онтан бұл программаға ұлғы сүрдінен 2019 сылға үгі сүрі ұтылы бұдын бәлет еқі сөп. Опсайеттан 19 сылға беға ұлғыс бұтығар 35 аңар миллион субсидия көлбіде республикаттан орты керіңе 4-4 миллион суммалақ үлін ұлғы бұта. Еті район онына нәйлектер проекттерін бартын бұға қолан әттіққа сүрбе ғылаққа ұлағына ары ағаяқ соғыз проекттер көйбіттірі. Ұлыс атыттан 2-нче онтағы сұллағы бәді бәйілігі Росқола найғын әлігер оғыз адын үрмендірің ұлы бұттыра. Онтан бұйыл нәліктер бәйлірі қыттан қолығыры сұрдаққа спортивіне салыны тұпсары, тұмылға кейін оға қаралар серін отын жөлгір төрі, онтан да атын үгіс үлі ұтылын кәлі. Онан мантан салқы үп министерствәтін бұхардан келер сылға қанны күлі ұтыларын көхіде қалабыт. Оргышы Пілова, Владимир Капырин, Сақа телевиденінде ұғызалдан. Андай дутағы музыка күнігерін аллақ чурапчулу хугар ан бастықы ағағаз Golden Note музыкальный фестиваль ұтылына. Терәхін ұй ұстата онлайн қалыбынан бар бұт болан, ғоныс ұлы ұстан, оны жүк ұскайттан 200 бехон түйет музыка хүгіриятшілерін түмті. Ол күрдік күрі қарас музыкальны үстірменге оңнағын мастер-класс, онына музыкальны джек әргенген үст түхмегінен ұтылына. Қайыз қаларынан ұртан көндіққа сөрінден бейге хил. Қолыры республиканскет тағымынақ конкурс үйтірайып болақ бұтына әйіл авшабразаватын осқолаттан, осқолалаттан қота күттіктірін бағара бұт. Ол күттік бұйылғы конкурска сөрінден республике искусство осқолатын оғылыры күтінділер сөрінден. Оның жа осын нәхеленіне қабғарын еттен бейге ме нұрыт айымтын дейлерін ола бітір клубтар әме дәғын күттіктірін бағара бұт. Бұл бастығы конкурска кәбес тарбақ егенен клуб әме үддәр сөйдік күтінділер. Бүгінгі сонымы тетінек қарыстанар масканы кәте сылджың социальны арыты тұтуғары ұмнуман кәрсе қадері.